Sslama. Donc, anɛam? Tilelli si Lbwira. Abala, ɛeslama ma Tilelli, di Lbwira. Amek i tettili Tubiret, yekkat ugeffur, neɣ semmeḍ lḥal, neɣ amek? Semmeḍ lḥal mliḥ, yerna kan yekkat ugeffur lawan-agi. Aba, sseɛd-nwen, nekni yettɛedday-d kan, yesmiciw-d fell-aneɣ, yeqqar-d bye bye. Allah ibarek, atan iserreḥ. Ay, nesɛa dakken ilu. Nesɛa cacnaɣ dihin, ur sxedmen ara abernus. Ur sxedmen ara abernus, yekkat-it usemmiḍ, donc mu d-tewwit ara lehwa, ad tɛeddi. D axeṣṣar. Ḥemmleɣ ad xeṣreɣ, smeḥut-iyi ma ɣelṭeɣ. Amek twalaḍ lmatch? Twalaḍ lmatch, amek? Walaɣ lmatch, a Dda Muḥend. D acu ara d-tiniḍ fell-as akkit? Ass-agi nwala ass-agi un grand équipe n JSK. Ad d-tuɣal jambu jad. Eh ben, c'est très bien. Tessefraḥ, ha? Ah, Allah ibarek ass-agi, akken qqaren tiki taka. Twalaḍ, c'est bien. Ah, vraiment, vraiment, les buts-nni, ad ten-tuɣ ḥaca di l'Europe. Oui. D acu yessefraḥen mliḥ akk ya? Nekk ad ak-d-iniɣ, yessefreḥ-iyi kullec. Urar, collectif, gar-asen, ttemsefhamen, Oui. Mpasin. Wagi i ilaqen, wagi i ixuṣṣen di JSK, tura ad d-tban tura. Tura yebda yettuɣal-d. Atan ad ttuɣalen-d bien, tura ssnen wagar-asen amek. Wa yettak-it i wa, ur sɛin ara wa di marki, la parti. Ma d lḥal ara yeffeɣ face à face, mais passi, passi, marki-t wayeḍ, wala axrib. Oui, oui. Iḥar ad yettiri. Oui, oui. Yesɛa yiwen n zdat, ilaqen ad t-imarki, marki-t, passi. Tagi i ilaqen i JSK. Qqaren tiki taka, les passes, fond de jeu, kullec yella. Ass-agi, un grand équipe. Kini twaliɣ, JSK, un grand équipe. Ncallah, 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 aseggas-agi, la Ligue des Champions, ma yebɣa Rebbi. Ncallah ad awḍen au moins au final. Ah, au final, au moins, ad tt-id-nawi. Neɣ ad tt-id-awin, pourquoi pas. D ṣṣeḥ. Ah, pourquoi pas, ah, pourquoi pas, tura d acu, Allah ibarek, les joueurs llan akk, gerrzen akk. Oui. Ulac ad d-nini le star, leɛben kif kif. Zimbabwe yessen amek ara yexdem l'équipe. Absolument. Ulac yiwen star, yiwen mačči d star, neɣ leɛben akk kif kif-nsen akk, win d-ikecmen yettak-d un plus. Tagi d l'équipe. Mi diɣen ilaq ad t-ǧǧen ad ikemmel ad ixeddem akkagi, d netta kan ara yettḍebbiren ayen yeɛnan abalun, ayen yeɛnan, normalement ilaq ad t-ǧǧen akkagi. Bien sûr, bien sûr. C'est l'entraîneur i yeẓran d acu ara yexdem. Mačči d wayeḍ ad d-ikecmen. Xaṭer zik, ɛla ḥsab lexbarat i d-itteffɣen, qqaren asleɣmay kecmen-as-id i lxedma-s, d ayen i yeǧǧan la JSK ur tettaẓ ara ar zdat. Imi ara d-iruḥ l'entraîneur, llan wid ixeddmen la pression fell-as, bac akkenni, amek i s-qqaren, ad yesleɛb imyuraren par rapport ar wiyiḍ. C'est vrai, c'est vrai, tura Zimbabwe, Zimbabwe tura. Ulac wa s-d-ikecmen. Ajewwir-agi ilaq ad ilɛeb, ad ilɛeb, ur ilaq ara ad yeqqim. Ulac akk zeɛma sekcem wihin neɣ wihin neɣ wihin, ulac. Ad sen-yefk akk tagnit, ad sen-yefk akk tagnit, win i d-yufraren ad yeṭṭef amkan-is. Absolument. Win iwala ur yelɛib ara, ur d-yefki wara, ad t-yessers, ad d-yessekcem wayeḍ. C'est tout. Tagi umi qqaren stabilité, tagi umi qqaren le jeu, tagi umi qqaren, tagi qqaren-itt-id deg zik, nnan-ak d Xalef Mḥiddin d Zivotko. Akka i ixeddem Xalef Mḥiddin d Zivotko. Absolument. Akka i d-bnan Jambo, akka i d-bnan Jambo Jet. Oui, oui. Atan tura, Allah ibarek, yerra-yas-tt-id Zimbabwe. Ncallah ad ikemmel akkagi, ncallah. Ma ikemmel akka, yerra-tt-id. Oui. Ah oui, wellah ar yerra-tt-id. Ncallah ur s-keččmen ara deg uxeddim-is, ad t-ǧǧen ad yexdem. Ad yexdem netta i yeẓra d acu i ilaqen, netta i yeẓra d acu ilaqen ara. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Voilà. Voilà tura, les fruits-ines, anda i ttakent le score, anda i ttakent nnatiǧa. Absolument. Ncallah ad ǧǧen ad yexdem. Ncallah, ncallah ad ǧǧen, ur t-skeččmen ara deg uxeddim-is, ad yexdem axeddim-is, netta i yeẓran d acu. Absolument. Ida ad d-nini, nekkni aql-aɣ deffir n Bauer, akken i d-yenna akken, ajewwar-agi ilaq ad ilɛeb, ad ilɛeb, ur ilaq ara, c'est bon, ad yeqqim banc de touche. Oui. Ad yawi un plus, ad t-id-yettekcam, ma yella ur d-yettawi ara un plus, ur t-id-yettekcam ara. Oui. Nekkni nebɣa Mɛin Jjuji akka, amek i tleɛɛeb, amek i leɛben zik, nebɣa ad d-yuɣal tura. Tura d win ad d-yettuɣalen, ncallah d win ad d-yettuɣalen. Ma negra, ɣas ma nelɛeb mliḥ nexṣer, maɛlic, muhim nefka-d udem lɛali. Essentiel, nekkni ma yella ur ntelɛib ara, ur d-tefki ara. D win i yettuɣaḍ lḥal. Ad ternuḍ ad texṣreḍ. Ma yella keččini tefkiḍ, txedmeḍ akken lɛali, l'équipe telɛeb akk, tefka-d akk au fond, ɣas ma texṣreḍ, maɛlic. Nefreḥ, lmuhim neẓra belli l'équipe tezmer ad tuɣal ad tenfonctionner tikkelt nniḍen, ad terbeḥ. D ṣṣeḥ. Wagi i ilaqen, wagi i neqqar stabilité di la JSK. Ilaq ad yili akka. Les joueurs leɛben akk tura. Tura ulac le star. Les joueurs akk i d-ikecmen, ttaken-d un plus. Absolument. Kul yiwen ad d-yawi un petit plus bac akken i terbaɛt ad taẓ ɣer zdat. Ih, bac ad naẓ ɣer zdat. Ma tafeḍ yiwen un blessure, yella wayeḍ deg umkan-is, ad iṭṭef amkan-is. Ma tura, Zimbabwe ijerreb-iten akk, les joueurs akk yeẓra-ten. Yeẓra akk amek i leɛben, yeẓra-ten akk. Win ad yili yiwen un blessure, ad déplacer wayeḍ. Ulac akkagi aqelleq, ma yella yeblisi, ad d-nini merra ma d-qqaren belli yeblisi. Yella win ara yeṭṭfen amkan-is, yella win ara d-ikecmen deg umkan-is. Ad yettkel fell-as. Tagi d l'équipe, ilaq ad tesɛuḍ les doubles toujours. Absolument. Ih, tagi ilaq ad texdem. Ncallah JSK ad tuɣal, ncallah ǧaɛna JSK ad ǧabujet. Ncallah aseggas-a la Ligue des Champions, ad nernu championnat. Vraiment, aseggas-agi ncallah. Oui, la coupe, oui, ula d taqbuct n tmurt n Lezzayer, la Coupe d'Algérie, ula d tinna, c'est intéressant diɣen. Kullec, aseggas-a le double. Un triplé, un triplé. Un triplé aseggas-agi, ur tt-iḥebbes yiwen, ncallah ya Rebbi. Am akka ad terbeḥ 3-0, 5-0 la dernière fois, acḥal akken i d-terbeḥ deg winna, widak-nni Bibiani-nni, acḥal, 5-1, 5-0, c'est beaucoup, hein. Eh oui. Akken i s-iqqar Bucawer. Ma terbeḥ akka ulac wa s-résister. 4-0, 4-0. Eh, bah oui. Nekkni nqebbel ara nerbeḥ kan s yiwen. Ilaq ad ttawin icekkaren yid-sen akken ad ttawin les buts-nni yid-sen. Illa akken i s-yenna Buɛlam Bugat, yenna-as amutur d ayen yeqma, yenna-as ad ten-ččar ifassen aḍellaɛ. Kan qqaren Ɛda Lḥusin Ayt Ḥmed yella, Allah ibarek. Absolument. Tura kullec yella. Ah oui, JSK tuɣal, les supporters Allah ibarek, ččaččaren annar, d tameɣra. Nugad kan ad aɣ-nestiṭ la JSK, neɣ axedmen iḥeckulen. Ṣḥab la fête, xedmen iḥeckulen, eh? Xemsa, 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 deg wallen-nsen iḥessaben. Ncallah ad yebɛed Rebbi fell-aneɣ. Ncallah, ncallah. Ad tkemmel akkagi. Ncallah ad kemmlen akkagi, akka ad ṣerḥen akk, ncallah ar zdat ad nefreḥ kter. Aseggas ar stade, ncallah ad nefreḥ s la coupe. Ya champion, ya la coupe, ncallah la coupe d'Afrique ad tt-id-awin Lḥusin Ayt Ḥmed. Ncallah, absolument. Ma yebɣa Rebbi, ncallah, ad d-ifk Rebbi lehna, ncallah kan ad t-ǧǧen ad yexdem axeddim-is, ur d-keččmen ara les supporters, ur d-keččmen ara, ad qqimen deffir l'équipe-nsen, aql-aɣ akk yid-sen, c'est tout. Nekkni, akken qqaren, d asupporter, nekkni, ma d abiyaj, ad t-nɛiwen. Absolument. Aya i nessaram. Ncallah, ncallah. Nessaram afud igerrzen, ncallah. Tanemmirt-ik a Dda Muḥend, tedriḍ ula keččini. Merci beaucoup. Teddiḍ-aɣ di lebɣi, axaṭer lmumu-nni n lweqt-nni nekkni, la ɣaleb, voilà. D ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ. Wi, nekkini fekkareɣ kan, nniɣ-as ad seyyiɣ kra les horaires, ad waliɣ mbeɛd l'horaire qui convient, ad nxeddem fell-as le direct. Tura akka ma nwala wakin 8 aṭas i d-yekkan deg-s, ad nxeddem akka ɣef 8, 8 u rebɛa, neɣ ma ulac ad nuɣal i ma 9. Mais ɣef 9, aṭas n wid yellan di lɣerba, ça les arrange pas. 8 heures, 9 lɛali, lweqt-agi yelha yakk. Eh ben, xlaṣ, ad nxeddem ɣef 8, pourquoi pas. Ncallah, ncallah, ad slen akk imsefliden, ad tabaɛen akk tadwilt-ik, ncallah. Ncallah. Akk ṛṛay-nsen. Tanemmirt-ik a Dda Muḥ, tedduḍ-aɣ di lebɣi, d asawaḍ, ad t-yessiweḍ Ṛebbi di leɛmer-is, ad yessiweḍ Ṛebbi tadwilt. Ajmaɛin akk, tanemmirt-im, merci beaucoup, c'est gentil. Akk ṛṛay-nneɣ deg-s. Ncallah, longue vie i keččini, ṣṣeḥḥa d tezmert. Ncallah, ncallah, akk jmiɛ. Ad k-iɛin Ṛebbi di ccɣel-ik. Ḥader iman-ik, bonne nuit, tirga lɛali. Ncallah.